Dechrau tymor newydd a Megan yn edrych ymlaen at ddechrau yn yr ysgol uwchradd, ond mae hi a'i theulu yn poeni sut fydd hi'n cyrraedd yno. O'n i ddim yn disgwyl cael dim trafferth o gwbl achos o be ni'n gallu gweld bala'r ysgol agosach Cymraeg llawn iddyn ni, a wedyn mae'r cyngor wedi gwrthod bus pass i Megan. O'n i'n gwybod be i feddwl i fod yn onest yn darllen o, achos obviously neb yn mynd i cerdded 17 milltir i ysgol chwaith, so y ffordd mwy gyflym ac agosach ydy'r ysgol Godre Berwyn iddyn ni, Bydd na ddim lle i Megan ar y bws ysgol am ddim sy'n dod i'r ysgol mae hi di ddewis. Mi alla hi ddefnyddio bws cyhoeddus, bydda'n costio dros 4 pint y diwrnod, ond mwy na thebyg, bydd ei rhieni yn gorau i chludo i'r ysgol ei hunain. O'i chartra ar hyd y lôn, mae'r bala rhyw 17 milltir i ffwrdd i Megan. I ysgol Bryn Hyfryd wedyn rhyw 18 milltir, ac yna Morgan Llwyd tua 19 o filltiroedd. Ond yn ôl y cyngor, mae'r ddwy ysgol yna nes, gan ei bod nhw'n defnyddio llwybra troed a llwybra ceffyl wrth fesur pellter. Oedd dad fi ac ymcol fi a aunty fi mynd yna ac mae rhan fwyaf o ffrindiau fi'n mynd yna. Ac nerfus achos os o'n i'n gorfod mynd o T3 sef fi anfo ben fi. Yn ôl cyngor Sir Ddimbych, mae'n bwysig cynnig trafnidiaeth ysgol sy'n deg, ond bod angen yr un rheol i bawb. Cyfle cyffroes i edrych ar beth fydd gan ei hysgol newydd i gynnig, ond mae Megan yn gobeithio cael mynd ar y bws am ddim, fel nifer o'i ffrindiau yn yr ysgol. Dyma Tilly, ci Labrador 2 oed, a phan nath chwaer ei pherchenog gynnig edrych ar ôl hi tra bod yn mynd ar wyliau, doedd hi ddim yn disgwyl gorfod ei helpu i ennill llwyth o gŵn bach. Oedd hi yn ymddyn yn eitha wyllt, bod yn onest, yn torri pethau, rwygo pethau yn y pen. Oedd hi'n cedr y gwmpas mewn poen siwr o fod. Nath Tilly roi genedigaeth i 12 o gŵn bach iach yn y diwedd. Lot yn fwy na'r disgwyl. Plant i'r gwely, am disgwyl dim byd arall, a dim dyna'r diwedd oedd e. Dyna pryd cafodd hi, aeth hi mas i'r ardd, i mynd y tŷ bach yn ei meddwl. Oedd yn troi mas cafodd hi ci bach yn yr ardd, heb yn ei wybod. Ond falle 10 munud wedyn, wnaethon ni mas a ffeindio'r ci a magu hi trio twymo'r ci bach oedd e'n ffain. Fe wnaeth Nia sy'n 7 a William sy'n 10 helpu hefyd. Llond tŷ o gŵn a'r teulu yma wedi cael sypreis annisgwyl iawn.